बुढ़ी खैर समारे मान ताजा बेन सरकार रे मुता ताने दिबे तिनर ओ सुकामो काय माइसे मजा लायलिया तिकरै फुं काम जतन न आइना हाय कताल भिडियो लाम सगन र जतन न नाइ तंनाय रंग दिनी इनके कय तारिख 16 तारिख नंखना 16 तारिख गाय कायसा जागा थां तंगो रिसेंटली जों यूट्यूब जरानि खरां कायसा चैनल यूट्यूब चैनल नुखा yang simna constituency be khobjak motai kamio borok thangai aro gangma jengjal tongmarok a kami amsani lukurongni jengjal borok thangai phunuka tv o gabono rok sawoi chimino nogoi khoroksa chini NGO ni president bano sawar ka post klaika kaisa group o ang nuka numani porengai bono sarka o kami chini yang area o khobjak gorne inge bano saka nangkisa thangai aro ground depot dogna hari na full details bano sama bagai tini ang thangai aro tamo bahai butui nainai thangai norong no sungje nukmani abo phunukano nor soyawi nai tonge te support khlaidi जों थांगै सबै क्या पुरा इबंनि पारा गाना ono ओमफ्राय हाजाम उसुनि बागै जों प्रग्राम लातायसो बो स्कुटार बुरा केवा कासाय मालाय आंनि टका कनि गेजारा थांगै बरनो खरवैसो लागारैसो माथालायसो ओमफ्राय आप गामिनि बररनो जोंनो नासिङै टंखा बर थांया सिगांनो बर बाय कक साजाबला सिनिया हायपन आं बरनो तो हायपन बुफां तलो आसुगै बरक लामा फुनुगुरि गां ताबो के जों बर बाय मालाय पाय ताबो हिमलाय थांगै टंगो चिनि स्कुटारनो बेरावै क्लांखा आयंगो ते किसा सिसिया थांमनो हायपन जों सागलम जागाव के चिनि स्कुटारनो बेरावै क्लांखा यांगो बो खरकसा चिनि नाना बबो बलथुमै फाय टंगो बिनि लांगा बायखे बलथु बुयै आरो सगै बेलाय खेलें लायजाक जों र हिम फायलायै किसा हिमानो अनेक लेंगो तामनि के जों हिमै लय गरिब्लासे आबाय हापुं हातायो गबो न सेगुन बुफां ते बरनि गामियाव थांना बागै लामा अमसुक जरा न जतय अरनि सिमिंगे ते कुनु गारि गुरा रक थाङै माइया अमसुक जरांका बाइक रक फायमानो ताबु के जों हासा मंखरनाय नरनो फुनुगै टंगानो जों नर नगै नमां खाना लामानि कन्डिशन बाहाय जों आरो बाइक बेराय फाय किसा हासाम नखर मा परेन के नरो कासे ब्रिज नामजाक दङ अब 2018 नो नामजाक माने हनि बरक साव हायबने इनकमप्लीट अ ब्रिज बो हारो काम के लुजा गया नर नगै न थंखना yang om hai kaise borok lailai tong kosto belaiखे o ani gana wa asuk jak taku khorok ni borok o kamini borok engkai borok bai na angkok sahor ka borok bai sinijak khoroksa tongo ani sinijak borok engkai bini bisingti khlai ang bono sahor ka engkai bono borokni contact number kha tei boni contact number nawui ang borok bai kok saka engkai borok chungno lama o dek jora lamjak sogoi kha engkai chung yang bridge parangoi thangai hasam kawi thangai belai khe lengkhani oro asuk lai tui nungoi tongo obo chung tui bike langmano belai kheleng kai pano tinini haike lengya khoang tamni ke hasam belai chukmani bagai tei oro borok bai kok salai tongkha bahai ke sobai ani borok sungka engkai ang borok bai kok salai tongkha kaham hamya
Gai ang thangai borok belai khatateng hai ma tongjaka ang kuno musari mai ambano borok kaisa kisa musasile mana na abo hai bongni asa tongo tei aro sogui kamini lukurok bai bo kok salaikya bongni bungabo phasongo tongo jong asui kok salaimai yagulo borokni hop tongo borok musasik khlai rwana abo haike wansuka aboni bagai oloke borok bai kok salai kaham hamya bebak no cheri nai salaikya ngai cheng nogo lamrelai faikya abo hai kheno terek kai tabu buskango no nogano cheng aro thangai tamo khalaikya tei bongni tisaro thangai tirok nailaikha cheng abo hai rok norok nugui manano norok choyawi nai tongdi tei support khlai tongdi srapsa kok salai paimani yagulo cheng haino hai basa laikha tei lamrelaikha tei aing thangna bagai oro cheng rest khaimani yagulo borok bo nobo ang ongkhorei sar kangkaino borok faikya ang wansukmani khe tei kisa se gana wan hun tongmani phiaba ang jephuru nokni ongkhor drop ngani borokno saori sasio angkhe wansukmani bongni para gana ro thangai borokno call khlaiya nai asuk hakchal yana tongo haipano belai khe hakchal thangpur ongkhe belai khe mahima tongkha ikoi chini left side obo ongkhe tei kaisa lama ayang ongkhe boiragi hino ayang tike sogui omo tui kinar agio ongkhe yang tei tisa ma thango haipano tabukhe borok kamini borok no baksa khlai borok rega haike samung khlai lai tui kinar lama swnamui nahal laikya bongni bo tei kisa sujok subida ango himtogo thangna phainani kosto kwrwi watui ni jora rok ongkhe borok belai kheno kosto agio borokni bebak no joto tui rogo kosogui thangbai borok ayang tui him phaina nangkhe tui torma jorao aboni bagui borok change khe naharka election sampawi phaikeba already parao kaisa political group habjak borok oro thanglai kok salai tongo kamini borok rok bai cheng bajaron sogui mani bagui cheng o nogo no habna tongmani o nogo habui kisa kok salaina tongmani hingkai borok tongo hinui ang laiui thangka ayang bwskango thentri buphango khlai rest khlai tongui laikha thentri buphang tolao cheng srapsa rest khai tongmani yagulo borok thangka hingkai cheng ayang tolao thanglaiui tui ni condition rok nailekha bongroni bahai khe borok tuku borokni tui nango borok nugui mani bwskango nai tongdi oro cheng tabuk srapsa rest khaigra nai belai khe lengkha himui phaimani achukgui cheng tui nanglai oro hase kosto tonglaijak tana abo sai hamya Orang bokun perman. o jagani o oron tunyo nanglai tongo filter ro dada Filter ganang apa filter tongkai bernogo apa filter dawa pica. mo kisa soroi seorom supungna hangkai koi dino khoro busi khok mansamo Abon timan layata. Timan layata abono. suk tirong no nangnani mo kosto no ta au tai tang khainai nge thasing phaina rok tam cycle khanong no Budi dinta mendra potro jama pakai sen men. tamni Mogala baje. Bud gana puru sim lamon sai rohori ga bud gana sim puru ro Bud kana mang anti ke papayo phajilo. Bud man thake mendra buya. Bud gana sim mate para abo norok mokol nuk jago. Bud ya khaira samare man tanjak ben sarkar ri muta tani dibeti nor tani. oh bongni khomta de Re garu go tatta khlai re chin mate para phachain seri di. Nangya sim. Desun mai rum rok. Boro paran ngai area ni member chairman boro kiri timan ngai lana kiri boro sini da ase bosa takle basira awase boro Oh tabuk bud bar ya chin para khorsa nei o news no kangai take boro phanya mangka. Bud mana phake phayo bud mana Agi- lai phake mendra ni sonu guja faiboro Atin yung na cha. ati ngai haipo agi bo saima na lasa je or tui kire nei iko bul mam phur sini tai khate kan tong se mai mo sono tui nyango tu nungna bo tui tu kona bo tui bebak tui khara ko ini kola khasar ke ma bagle ma no kosto nta ya wate phate ba wate Oh suka mo ka te mai maza lai liya. tui kire nei Tikri. tu mukhai bo mana tui kebang jaga tu kona jaga phan kire nyani kin ma tu ta ini ko oron ma to ta abu kaise yakun sugla ka tiro ko Ye. oh no nungna ke belai ma ma rin kata Ang man ke apung khoge tong he joro para nogo kola phake ro kan man ko enggak ni baru koron dak khok pai na bong ai ngalo mo ai ke buti hai bong Main bong pisah. oh no gota na Nampi nyampe. ko hanu mo to abo apa
balik kota mana Bro, lo tuh tansa tong na nong, tansa tong kangkai, main ya lo tuh cuma saya lak, ekta helera nih. Karon ini অধিকার পাইছে বড় কারণ যখন এটা সরকার ফোন চাপলে নি কাইসা বহুত মন্দিরমা বাইনে অধিকার পাইছে বড় খাইতে আবু জেনর বড় কামি তো বেশি বড় মাই যখন থানসা তংলাই খেঙ্গে মানানো হাই আশা খাইও হ্যাঁ দেবা এটা আবু তাবুই তো আলো বস্তা গালাইতে কিন্তু বড় কাম খাইনে এন্তা যেহেতু বড় বস্তা খাবা নাই খাই মুখাতে মেখলায় না আশা খাইও তা গানি কো তা খাই বংনো সারা না কয়েকদিন বিছন বড় চাই তো গানা হাইমা তো তা পারি আলো Itu kemana lagi? Ini udah apa sih apa? Di rumah apa sih sekarang? Mau dia ngisi besar oh mau dia ngisi lagi Ini komplit kita, dalam ini komplit kita. Kamu tanah kan kita tidak ba. Arok kisan tong kagai bui ro. Kamu kayak dua. Udah ya udah teh. Si tong melasa. Yang perlu dah. Hain tong melasa kotor. Tanda to tanda nahi ban cleaning na nang mata na hai deba. Obo khur kangkai sih rang no kandang no. Khur pa no tui kuate ni ta. Iya tu dia. Kaya borok kaya sa aram tanah. Saka tongmer kebun kaya sa sasa. Bong ni batu nyong mana bong na ikat t-shirt t-shirt sol. Oh. Di mana t-shirt ko tong ta. Ekinyo. Ekinyo na hindi saka. Oh hai dok. Tahu ke borok ni kosto no ano sawi kenari tonggang to mungsa pan borok no rei main ya hai hin pan thangai nai kha. Ke borok belai ke kosto tongo ni sawo tui nangna ni to bong ni ora ang bonoi kha ang ni jibo thangai kosto no belai obo jung bai borok belai sal bai hor fero. Thangka tolo nai phailai kya lengkha hasam kamong no taung no thalaise nai borok ko parani borok bai kok thalai kya kisa. Tadi. Bahai no rok le lengkha hasam kamong. Lengkha markhe. Tejimani kolom tibe tu maza tejik problem. Kobi kanan tong obla saron se. Ada harbe kisi bakang saman saka. Ha? Harbe kisi kusuni mata kaman se. Harbe kisi. Coklat hai kada. Di prasarok amse khai kosto condition tongo yang baksa boro rokhe dormono tui Facebook o simi post khlailaye walailaye tam lai tong gai abo hiking yawoi a Facebook o tongai comment khlailayawoi janjani jemani ma chajangma no khlailai tonglai je amno tui kok salayawoi ti prasachi ni je ti prasarok hasuk bisingo tongai kosto ngi tongnai ro mate maniya tui ningjangnai kre tukuna nila haksan kokse ningjangnai tui shuru kre chintini phainai bima jagawo Oba haike je timan yang tongnai ro bong ni bagai kaisale aje Facebook o time pass khai tongo sai kaisa kok biti kaham salai kyang kai kaisale yapri kaham seimano ne ang asa khlayo okay nini culture to gmawi thangkan honi baksa salayo christian convert nge angor ke religion kono sai aje Facebook o sai tongnai ro ni kono sai tong okay nung judi culture gmai thangmano le nungna hari manu do haibano boro khoroksani langma gmai thangmano nung tai tubui manya okay Aba hai ke wala ya woi dormo ni kong tei sai wala la ya woi kaham samong ya piri selai ne luka ham krai ni samong tang lai ne khorsa tei khorsa na hamjak lai tong lai ne am sung nang kop kesan mo sung tau sung no thang lai senai nai tong nei support khai de tei video no share khai de subscribe khai channel no bye bye ei ya lama pura kusung no kai thang lai tabo ongkhor bo yang tu nongkhori phai ke ai ko yang dekhe ta yang dekhe no thangai yang dekhe thangai oh Oh, kusugo kanan itu tongnya yang morok perawan sak tong makia, magi kanan nih. Iko cuma tong sa. Mana baru kita orang makan kan sudah apa sih nai? Bardan satu rogote ini apa sih? Bardan satu. Oh mayo. Oke, sana video kan? Tingkini adventure khelajak. Pada buka.
bui trồng này hay nhá rồi tiếp theo cái xe cái video cái đó hả đi kiaไอ้หิมไผ่มันยังเราสึงซอกไปกับตังโนท่าเลยสินายแรงขาชาตุงตุงมันยังใครหาจำกำนี่แรงจังมันจอดหนึ่งสิลาบโนไงตาวท่าเลยสินายนรกจ่าจะขังแก like share subscribe ใครนั่นตาปกดีน้ำเตะแค่นั้นน้องนี่บอกให้เจ้าวิดีโอกับคำตุ้ยไผ่ตรงนั้นเอาแต่แค่ซะโอ้เจตินี่บิจิตเข้ามาป่ารานี่บอร์นนรกจูบานามุสุงขังแกอันนั้นคอนเทใครได้นรกบอร์นเจจุกซักยาพาริมาโนอารังอันเอกเอาเนาะยาเจ้าkaisa ungko nor nai tai nong ni mung bo norok busur khawang list phunu gen jodi norok chuba namu sui tong khangke chuba oi mano asungna hamba